Kenapa, Nong? Saya mau bayaran sekolah, gua nggak ada duit, Mak. Sekolah. Bayaran sekolah. Gua juga bingung. Nih, ya gue inget. Tidak, Iya, Mak. Agi bapak lu ninggal, katanya ada tanah bintang lu, sama Haji Kilap. Sono, Mak. Iya. Tapi kan saya nggak tahu rumahnya, Mak. Aduh, nanya ke orang, gua mah dulu udah tahu gua inget kagak rumahnya. Mak masih ingat. Ingat rasanya mah rumahnya Ya, mah. malu, Di Mak. jalan di rumahnya. Dialog-alokin temen udah 3 bulan belum bayaran, Mak, sekolah. Iya, agi bapak lu mati, nu ada tanah, dia ketinggalan berapa meter, mah nggak tahu. Dikasih nggak, Mak? Ya lu ngomong aja sono. Ah, tapi sama emak nggak mau sendiri. Gua, Embu. bu nggak mau. Berdua sama emak. Kolokan nih anak, embu. Anterin Maya. Ayo dong, bantuin dah. Iya, Mak. Yang Haji Kilap yuk. Iya, ayo, Mak. Ayo dong, Ida. Mak, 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 naik ojek, Mak, punya duit, Mak. Lu dari mana, Mak? Udah, Capek jalan, Mak. udah nggak apa-apa jalan dong. Naik becak ke. Ada duitnya. Mau ke tukang becak. Iya dulu lah, lu pembecak dulu. Iya. Oh, Mak, Mak, Mak. Ntar bilangin, Mak, Ya, apa? minjem modal buat jualan itu, Mak, pulsa sama konter, Mak. Iya ntar ma bilangin ke Acang lu. Ayo nong yuk kita. Iya, Mak. Ayo nong. Semuanya ke sono dagang rugi, kemari dagang rugi. Usaha kita modalin, dimodalinnya nggak dimodalin mah apalagi. Kadang-kadang minjemin duit sama orang 10 pulang 12 nggak ada yang mau. Ya, usaha apa lagi nih gue ya? Nah, sekarang gue mau dagang ninjo buat sayuran. Iya, kali-kali aja dapat kelebihan yang ada. Ya baiknya gua kalau gitu gua berangkat nih ke pasar, gua mau nyari ninjo, gua mau utang-utangin sama orang kampung, orang-orang jual 2.000, gua jual 5.000. Jauh, Mbak, rumahnya. Ini kali rumahnya kan. Oh, orangnya nongkrong. Oh. Bang Haji lu. Bang Haji lu. Berapa kali mau? Assalamualaikum. Gua mah nggak ini. Izin emang, Mak. Siapa ya? Gua Ji. Oh, Nih mau. oh, wah. Ayo emang gua monyet. Gua aja. Iya. Sama siapa kemarin? Mesida. Oh, Neng. Waduh, ponakan lu ini. Ada Ya, lu. tahu. Ini ya gua duduk lah nggak bisa ini dah. Ini tumben-tumbenan ini. Emang ada apa kali? Ya ada urusan aja namanya Ji. Lu pada sehat, Neng? Sehat, kan? Masih sekolah? Sekolah peperean ayo malu, belum bayaran. Belum bayaran? Iya. Orang mah malu disuruh ngunder ke sawah nyari jenjer. Aduh ngunder mah tiap hari, tapi dapat bakal beli beras doang, gua Haji. Oh. Nih gua kemarin ada omongan. Omongan apa, Mak? Nih lagi bapaknya hidup, katanya ada tataruhan, tanah pun gua nggak tahu. Oh, kata bapaknya. Iya. Waktu bapaknya si Ida hidup. Iya, jadi mesen ke gua, Ji. Mak, Nah, Mama nggak tahu ceritanya. iya. Dia sakit bapaknya minjem duit saya 30 juta. Terus, Tuh, emang ada bagiannya tapi udah dijual sama saya. Aduh, jual mesti dihabisin. Pengomong kalau ponakan Iya. lu ya cucu gua sama juga. Iya, emang lu mau apa, Nong? Mau, kalau ada mau minjem duit, Kang. Minjem duit? Iya. Nong kemarin lu biaya sakit aja nih emak kolot lu. Iya, coba. Coba minjem 70, belum diganti. Kan gua ada tanah di sini, itu tanah si mantu gua. Dia tanahnya di sini mau udah nggak ada hitungannya, Mak. Wah, nggak mungkin, Ji. Lu jangan begitu, Ji. Lu kasihin nggak nih? Ih, Mak, Mama tibang mertuanya adek saya. Ji, wajar, Ji. Gua, Ji, kalau nggak ada gua siapa, Ji? Ji, jangan nyautin gua lu, Ji. Lu. Jangan nyautin gua nih. Kan Mak bisa Boleh, jadi. Ji. Gua, Mak, ini rumah saya, Mak. gua mau ngambil tanah di bapak dia, Ji. Iya. Bukan punya lu. Punya lu, Iya. ya punya lu, itu hak bapaknya. Iya, mari, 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 mari. Ji, lu jangan nyautin gua, Ji. Orang, Mak, sini, sini. Lu udah gede, bukannya kerja, apa lu? Ngandelin emak kolot. Kerja ke Ji, boron lu dapet ijas. Ho, ijos, ho. Oh. Boro-boro, Makanya Ji. belum ada, Cang. Lu jangan nyautin gua. Nih, ada anak nih. Udah dapet ijazah lu. Emak nggak ngasih. Jangan, jangan. Nih. Nih, orang mah malu nih ya. Iya, coba. Ini mah kolot lu nih. Iya. Ajarin suruh ngebeca dia. Ih, dia mau beca dia bayar sekarang sepi, sewa, motor mulu banyak ojek. Oh, jadi nggak laku beca. Laku gua nyendere gua. Ai, bener ya. Nih lu lihat nih begini ponakan lu, ha, dari kecil sampai gede gua kabarin. Emak duduk di sono, emak masih bang mertua. Lu aja udah cucu gua. Emak masih bang besan. Bangku lu. Emak ini rumah saya. Boleh jadi lu kalau gua nyewotin, kalau lu. Iya. Udah, ngomong. Gini, Cang, saya mah kalau ada mah saya pengen usaha mau dagang pulsa, bikin konter, mau sewa-sewa kios gitu. Tuh dengerin tuh ponakan lu tuh. Dagang mah, Neng, jangan yang gede dulu. Tuh dagang mah di kampung kan banyak genjer, banyak kangkung. Lu ke sawah ngunder. Ntar dapat ya 4-5 empong, lu kelilingin ke kampung. Tuh dapat duit mah. Boro-boro, orang kampung juga kan saya udah punya, genjerin banyak saya nyari sendiri. Oh. Nggak laku kemarin bawa 10 iket. Nggak laku lah. Sampai loyok tuh genjer. Dagang genjer nggak laku. Nggak laku. Kampung nggak laku, teloyok tuh genjer. Dagang kiong, pernah ada Kiong kiong. mah susah. Kiong ojek, susah. Pakai kiong lagi. Ah, nyewotin sewa kok jadi. Kiong diapain, Cang? Kiong, Nggak kemarin mah. ntar digecek, ya dagingnya diambil, kulitnya kasih makolong. Mau bebek. Gua. Oh, dagingnya dijualin gitu. Iya. Udah, nggak laku. Udah, gua nggak ada duit. Gua juga lagi pusing Coba dagang. kalau nggak ada duit tuh surat Dagang gua rugi. surat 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 Sertifikat. Iya, surat sertifikat. Sertifikat. Ya, coba gua lihat. Udah nama saya, mah. Udah nama saya. Tapi bagian bapak diam. Ya, Jai, ya gua gampar lu. Nyewotin jadi gua nih. Mah, dong bagian bapak dia mah udah 3 kali minjem 10 10 30. Tapi gua nggak merasa, Ji. Siapa yang minjam lu jangan. Perlu ngelawan. Cang, jangan dipukul, Cang. Mas saya kasih. Udah sana lu. Sana sana sana. Jangan. Ji, duduk situ. Bisa aja begitu. Lah bisa jadi minjem si ngotot. Nggak ada tanah bapak dia, Ji. Gua juga nggak ada taruhan, nggak mungkin gua, Ji. Eh, nenek-nenek mau mampus. Jangan suka ungkit-ungkit dia punya. Wajar, paling nggak ponakan lu, Ji. Ponakan lu, cucu gua. Oh. Wajar lu menebus ijazah sama dagangnya. Ada haknya. Kalau nggak ada haknya, Ji, nggak mau gua kemari, Ji. Nggak mau. Ih, Ma, Apa? sekarang mama pulang aja. Saya nggak mau bagi duit seperak juga. Awas lu. Lain gua pulang dah. Ma pulang aja dah. Iya, gua pulang. Tuh, tuh, tuh. Ma, itu kenapa, Ma? Ma, Ih. tolongin Ma, kasihan, Ma. Tuh, apa Ma, sih? ini sakit, Ma. Tuh. Ma, jangan kasihan, Ma. Tolongin, Ma. Ayo, duduk, Ji. Darah saya naik, Ma. Berapa naiknya, Ji? 180. Meninggal 300 sekalian darahnya. Obatin, Ma. Ma, ini sakit apa ini, Ma, kalau begini, Ma? Saya teruk. Ma, tadi dia mau mukul saya sih, Ma, ya. Obatin dia. Dia mau obatin, Ma. Obatin, Ma. Nih kalau obatin bagaimana, Ji? Ya kalau udah diobatin udah sembuh saya atur. Ma, itu nunjuk saya, Ma. Nunjuk yang biasa kalau subuh. Obatin, Ma. Bukan lagi bos ikut. Jangan, Ma, kasihan, jangan, Ma. Aduh buruan, Ma. Ya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tung tung pe tung tung pe. Harus jantung makannya pete. Siapa unta inte aki-aki gini ete kocok kocok buah. Nih. Usapin dong. Usapin, Ma. Ya. Usapin apanya, Ma? Usapin, aduh. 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 Bukannya. Apanya, Ma, ya? Guyur nggak apa-apa guyur. Guyur. Mana, Ma? Ini gua obatin nih. Aduh, minum, Ma. Aduh, minum, minum. Aus ya, Ma, aus, Ma. Salah, Jay. Bagaimana lagi? Sembuh. Sembuh, Ji. Sembuh, Ma. Tuh, mantap. Ya. Karena hati-hati mah jangan ngelawan. Wajar dia nggak minta warisannya. Gua kan kita bapaknya Ji nggak mau kemari Ji. Dah. Iya, Udah. Emang waktu ade ngutang itu bapak lu ya si Husen. Emang ada ketinggalannya di sini 1000 meter, mah. Iya. Kata dia waktu kebelakangan kemari dia nitip anak saya si Ida jagain. Iya bener. Terus? Kalau dia dagang kurang modal, modalin. Tuh, dari tadi gua begitu. Aja. No. Iya, Jang. Kalau gitu mah karena ini Encang kurang sehat disembuhin sama Mbak Kolot. Iya. Ayo kita ke desa. Ke desa, Cang. Iya, Ida dibagi 1.000 yang bagiannya. Yuk. Oh, daya, makanya daya nang. Ya, kita ke desa. Iya. Ayo kita ke desa, kita urus Ayo, iya. surat-suratnya yuk. Iya, Ji. Iya. Desa belah mana, Mak? Desa tahu kenangan.